फूलों से पवन का हवाओं से गगन का हो रहा मिलन जादू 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 2 साल हो गए तू लाएंगे अपना जो कर रहा है ये कहाँ से पोस्ट कर सकते हो तो बिहारी में गाना पड़ेगा आज धरती से गगन का आज धरती से गगन का फूलों से पवन का हवाओं से पवन का हो रहा मिलन जादू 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 हाँ बोल रहे हैं जादू आगा जादू आज धरती से गगन का फूलों से मिलन का लगा बेलू जबली पीस्टी हिलेला आरा डिस्ट्रिक्ट हिलेला आरा डिस्ट्रिक्ट जिला टॉप लागेलू जिला टॉप लागेलू The very first sacrifice that I had to make was to allow myself to look unfit, to look out of shape. I'm in love with the Bihari accent because it's got such a beautiful blend of the vulnerable and the strong. ए सुनो ना, तुम्हारी बीबी का गाल पे एक चुम्मा ले लें। थक मर दे It has been a long journey. I practiced Bihari every day for about 2-3 hours. Another thing we used to open up was gibberish. It helped my vocal cords, my cheek muscles, my tongue muscle, all the muscles required in talk. दिल धक करने लगा मेरा हमारा जियरा डरने लगा It was quite awkward and embarrassing. Scratch in places when your body itches. टी-शर्ट उठा के करते हैं सारा एकदम सामने में कोई परेशानी नहीं नोच लेते हैं एकदम दिलाबी का होता है दिलाबी दिलाबी और का दिवाली है दिवाली बागी फेस्टिवल नहीं है की डेट के पहले बहुत सारा है कौन है सब कौन आनंद कुमार सर I did not just want to, get closer to the character that I was aiming to portray. I wanted to go deeper. वरना तो हम ये कह रहे थे जी शांत हो जाइए कि नो से ऑफ नहीं चढ़ने का होगा कम से कम हम भाषण दे रहे हैं इधर बउआ साला मच्छर बहुत हो गया है चिंटुआ के दीदी तन चिंटुआ की दीदी तन प्यार करता आंखों से जरा तकरार कर दा राम बउआ ए बउआ वो तो बढ़ गया अब हम क्या करेंगे उसके साथ किसी को बुलाओ भाई जरा वो केशव को बुलाओ केशव को जाएंगे रिदान बउआ के साथ कि नहीं जा रहे हैं Come on, Zenu. Come on. Learn Bihari with me. Let him learn Bihari. But I had to get rid of more of the sophistication and the urban, westernized grace that I have been aspiring for most of my life. Have your manners in place, not have the sophistication, and not have the etiquette in place. So all of this combined meant that I had to break out. I had to kind of force my way through and use a device which is talking abusive language so that you open up. तुम्हारा बीबी का चुम्मा ले ले 20 गोली मारेंगे तुम्हारे बीबी का चुम्मा ले लें 20 गोली मारेंगे So with my staff, also with the other actors, I continuously just spoke in Bihari because I was actually enjoying it. मूड बन गया अब आ रहा है मजा आ रहा है आनंद कुमार सर When he danced, I wanted him to have abandon. आज हम कहना चाहते हैं कि 6 महीना से नहीं कहे I love you. I just took to it naturally, I think. I really must have been a Bihari in my past life. I swear it.
Hello everyone. This is a message going out to all the people in and around Cult in Bangalore. Tomorrow I'm going to be there. It's going to be it's a big day for me. I'm going to be at Cult on the 10th and the 11th, and we're going to have lots of fun. I have me along with my team and the team at Cult. We have designed these incredible workouts, all based on what I do. So I'm going to be there to discuss and to work out with you guys and do it, my way. I hope you enjoy what I have planned for you guys. So see you tomorrow and day after at Cult. This is HRA. रात्रि रे अपना फर्स्ट डे मारे हम